Aphrangsi kardom kapeng nora kidon aphan pini ilitum kachethan ponji lake, ilitum thengpi arong along pen lang nangkeklo pu itum Karbi Anglong viral pu santi. Lasi lahai hui alam asap than pon nang kechok nang kali thaiji. Aphrangsi channel kelang arat kedo-an atum aphan, nangtum channel aphan kelang mi nangsi subscribe non. Lasi ilitum chingki chethan longbomji aphan lapen lamsosi ilitum methang Karbi alam pen klardak lapu ilitum kachingki chethan longbomji aphan. Lasi nangtum channel subscribe non, like, speak non lapen share non. Lalo non chethan ponji abangke ilitum thengpi arong along pen lang kosonsi abang de tilo. Lapen ajahak atum ke arnam si nangkepilo pu. Okay? Ajahak atum ke bisa si lake itum kekroi thap pu. Lapen ajahak atum ke matha po lake amethang aros korok pu. Lasi lahai alam asap asap si chethan pon nang. Nanglitum ta kachini ateng pute comment nok down non. Comment nangtum tok lo kongte, bangso video kelang aphi atum an nangtum comment si methek nangtum. Nanglitum comment ta tok non nangtum kachini ateng. Thengpi angsong along pen kosonsi lang ra. Lalo nelihin pen, koni nelihin pen kachini an abang de thanpo. Lalo lang-on, athengpi sitame hala sosi katak arong koni pisi ni bon, arak kave thengpi si. Kono thengpi. Arak kave thengpi pulo tangte aros do. Lake ilitum kadokave ta chinilo, mate alang do. Laso thengpi. Alang betul. Arpu along pen le nangkechonji kali thai, laso alang abang hedi methang la jitu amethang athengpi arong along pen, konane kachinghang along pen. Lason along pen, ho, mate aro along pen, pusitame hedi. Lason along pen si nangklo tahai, lason alang ta. Jitu arpu along pen le lapu nangkacharchim tahai me, lapen angjok along. Lason along pen ta nangli chance si. Lahai thengpi along pen la. Lason aros dopikpik athengpi he. Aros dopikpik athengpi lo pulote lason alang nangchodet di, arniso sitame hala athengpi abang aros dopo lapen arvo dopik, nangso thengpi tame arvo dopik. Halabangso arni le so sitame jongsi 1 week, 2 week bak arve janglo pulote labangso aros latum ke kangsip ajo tangpik lo mati di. Laso apotsi angsong si dam surongpo, laso apotsi ilitum oxygen ta thengpi mesi kelong mati di. Lasi lahenlo alam abang dak mate chingki si klardak lo. Lasi bang science kethek pame atum mate science along kachini atum pulo tangte, lake kroikre pinji, mane arnam nangkepilo ba arnam kopine lo pu abang. Tame itum science aron pen nangnamde, ilitum jongsi arnam aphan kekroi pame atum pulote ahok lo lake arnam si nangkepilo pu. Athema arni sopik arve jangji pin pen de, arve jang pen hopta rui rui ni arni solo tame dak ke lang abang heptik ta dui mati. Lasi tangbar tame jongsi arni sopik lo to arve thepik lo, anke hopta rui pen aphi sitame konane alang arve pin adim ta dongle lo mate lang nangchondet ti do. Lason ta do do. Mane thengpi arong along de ke le he. Lason inglong kangtui along sitame hopta rui rui ni arve jangpo, ke hopta rui bak arni so sitame ladak abang lang abang nangkok ke so ta do. Acha, jahak adim ke lang kangkok pen ta yu nonglong atum do. Lang ke longle arlo si ong pu tum klardak lo kata tame. Lapen heno dak pu kali he, lahai ahormu, thengpi arong along pen lang abang nane lang ro, inglong along pen lang dokok, lason mai. Lapen asurit mimi, pu ahormu scientist atum aphan pamatha un-e pin. Pulo tangte lahenlo, ilitum kachini abang ke arlong along pen di. Arlong along pen angkep abi lo to. Atap si ingkok abang lason abi chom ma dak pensi nangsubui. Sitame labangso lang kethe lote lake arnam hai di. Sitame thengpi arong ke ilitum klardak kachini, thengpi arong abang lake arvo ta dopik, thengpi arong athepik, chamsak pulote lake, laso aros lake nangkulai vekji lake ilitum chinilo kadokave tame. Lasi arnam aphan ilitum approve itum aphan nangkepi, nangpaklardakji pulote arlong along pen. Di. Arlong along pen lang nangchonplut. Hari arlong kethe along pen lang chon angkep abi dani lata. Jitu lason asap so heli sundor nangpo lang chipabi nangpo dak pensi nang-ingbop pu jolo kon. Lahai hala si itum aphan arnam pen si approve tahai mini. Sitame thengpi arong pen abang lake jongsi pak tong ho. Pini isikong tong ho, lason si kaprek kaprek hebu tong ho, pini lason tutu mati di aros dopikpik athengpi. Halason atum abang ke amethang aros ajoine arlo pen nangkechot ta dokok ji. Lasi nanglitum kekroi abang la neli kachinidun mate neli kekroi ateng chot hede lake ahok lo pu kali sitame nang kachini ateng ke laso thengpi arong along pen nangkechon ke ahokpek Arnam atum tong paklang ma mate. Labangso thengpi arong arlo lang access kedo pu tong nangkechon ma, lake nangtum comment along le pachininon. Ke ison abang lahenlo. Kekroi thap ta do lapen kekroi pame ta do itum along di. Lasi ajahak abang ke ahoklo, kekroi thap ta do itum ke kai pen theklongle pen theklongpli po di. Itum amonit ke bahera ta dole lapen inglong arlok ta arlule mati di ke. Lapen inglong arlok le arluk pusitame lason pini kopini lason langle. Itum dam aret lo kopima kemang ning hasi enam sedikit. Bang adet amonit pute halahai atum pute kaprek inglong damlo pute angton asonsi nanglanglap di lapen kopi koson na inglong along kedo halahai si nangri dar lipdap. Lasi ilitum inglong along dam pute lason nang lason theklong longji, thengpi arong chamsap arong arbu khai pi koson lason son thengpi along ke mane lang abang dokok di, labang itum abang ru ke nangne he, Arnam pen ta itum aphan problem ke nangpipe ba alang abang sitame sumuji lahai ke ave. Ya, halaso thengpi ta lang si kenangsotji pu di. Ta ahoklo itum pirthe along nangsot an ke lang nangkok. Arnam ke kali ta thai meme ni be Arnam thengpi arong Arnam ison pa thengpi ke Arnam le tame la. Alang kopine pavang si Arnam sita dokok lo ban mai kali ta thai meme mane lahai hormu ke aros pen ajok di. Ahok do kedo-et-e he, kadokave thengpi thengphrang along kedo-et-e tema. Setame hala alang methang angkur kachesak along pen. Itum kopine lang pen available kelong, te alangtum oxygen kachelong potong, lason kachiplang tahai mati. Lasi la jongsi adim ta ilitum theklongji nangtum hala angsong achidun nang dak arbu kakhai iser lalo. Jongsi laso ahormu non barikha mena mati di lata ningkreng ahut le keklang lapu ta kalidet. Ningkreng ahut le klang pute sap sudo kok hai mene te sas dam hai mene di. Mane barikha hopta rui ni rui thom arve jangdet pen ke hopta rui arni nangpudun tin ma nangklangdet abang ke. An bisas hem nelitum ajahak atum support pidet lo, mane ajahak atum abang ke kroi ton pidet lo to abang. Lapen ajahak atum abang kroilo he, kroi atum ta dokok lo. Lapai thangna melo kroi atum ta kroilo, Arnam mane mani atum lo. Kroikre atum abang lake, mane alangtum chinidet lahai lo mene. Na thangna melo ta. Ati nangtum ateng, pro tangte, pi arong pen lang nang-iklo ke, Arnam atum tong ipivek lo ma, mate kopine keso ke-un-e kachelang aphan to labangso alang kepavang lo ma mate. Bangso thengpi aros amethang jongjong, access kedokok jot tong alanglitum nangkechon ma laso alang. Nangtum comment along pachininon, lasi. Video bai paning pon olo bothe, monit atum la comment along kachingnek choi ta dodo, lasi chingnek choi ke nangne, itum hala kekroi atum ta Arnam aphansi kekroi binok pusi. Ilitum ajat atum tame Arnam aphansi kekroi lo apot, chingnek ke nangne, jongsi kachini atum do pote, nangtum kethan un paklar si melo lake methang lason son pu lahai di, lasonsi chepaklar si roi nangpo. He kachingnek choi re ilitum chunji ke limit di. Lalo, he kita lapu chingki chethan thubom lo na, pini ke la sap sap chethan pon jom lo, mane thengpi arong pen lang kevang alam chet di. Dumi.